sem chu ka vet le ATM atiu toh, E-Gospel atiu, a YouTube ma chu. Part 1, part 2 asem uvin hiche chu. Kei kom lhung teitei ding tin, Hoiphi Chinkholam nin donbut diu hi anti. Tunai kan donbut ding. Hati ani kingai. Nan donbut kit thei, nin donbut kit nang nang jong. Hello, muntina um tahsan chate ho, chule Everlasting Gospel Ministry YouTube channel hin ve ho jouse Pakai Christa minin chibai. Tunia hiche video a hi GMFDI a Nu Chinkholam, ka nu lamin E-Gospel le ATM channel tia donbutna hin nei chu kahin le donbut ding ahin, athuseina a hi kahilchet nom le kaseichet nom aumin, hichea chu kahin donbut ding hin ana ngai u hite. Abanin ta chu ATM Sunboi nati ham se. ECA Pastor Thangsei chapa. Kuki mana nupa camp ka gabol in, anu le apa kap hanin. Halna nei a kap han ham kiti chu, achapa pu la do vala kap han kajol atin a. Mi phatah ahi. Thangsei kiti jouse phalou jong um pon. I chapa amang tai, ta kap chu kei chun, gamla a va amang kaisa. Iti hitam jol kati. Kin kahou le kin katahsan, apa hou le tahsan adih poi tin adalhan. Kei hetpa adih e tin, Seven Day School a kakaisah le Seven Day a alut tai ati. Pathen hoitah kihou a phatna, vangam alut pou le phatah, jaman lut le Six Day, lut le Seven Day te pi na po nan ham kati pi chu. Pakai a nikho ho sim hi ngap lou a chu. Na, Seven Day a lut le vangam lut talou ding tina hilou. A ECA chu dalha le lhagao mi tina jong hilou pi a. Apa, anu le apa thu angai lou jeh a chu tuna ama hi houpi ding hilam amasapen a, chate ho Pakai a nanu napa thu nu ti ho kaseipeh nom. Video sema a iau iau vanga hui a hama kihe. Hiche hi Sonneo chungchang asei ahin. Sonneo hi Seventh Day Adventist School a ana kai khapoi. Hichu amasapen in kaseichet nomin. Jou thubuh ahi bouve. Pa Thangsei in ama koma hitia agakapi ding chu katahsan behseh poi. Kanu lam le Pa Thangsei hi ipi ti lam dola nakijol hon ham kahe tapon na. Apa, anu le apa thu angai lou jeh a chu tuna ama hi houpi ding hilam amasapen a, chate ho Pakai a nanu napa thu nu ti ho kaseipeh nom. Video sema a iau iau vanga hui a hama kihe. Ephesi bung 6 chang 1 ana sim dinga kati. Hichu Ephesi a kipat ngai chu. Ephesi bung 6 chang 1 a bai hat lou. Chate ho Pakai le nu le pa thu nu hichu chon dih ahi. Ephesi bung 6 chang 1, chate ho Pakai a nanu napau thu nungun. Hiche Bible chang chu hoitah a ivetna hile Pakai a atin ahi. Nu le pa thu kiti hi Pakai a ahilou a le nun lou ding ahi. Ana gelkhel hih un lang. Pakai a ahile nun ding tina ahi jenge. Vetsahna in nu le napa chun jou sei ding, mi kathat in, ahilou a hile mi toh kakinah in, mi kavo in, tile nanun jeng ding ham? Na, nun jeng ding ahipoi. Hijeh a chu Pakai thu toh kitoh nu le pa thu chu jui ding, nun ding ahi. Pakai a lou thu ho chu nun lou ding tina ahi. Amavang nu le pa hi jabol lou ding katina ahipoi o. Nu le pa chu pha hen lang se jongle ihing nu ihing pa hi jabol ding ahi. Ephesi bung 6 chang 1 chu Sonneo in ahe mama in, ahelou ding koi um am na, chapang neocha cha na ahe ahin. A by heart mama in ahi. Chapang neocha cha hon jong a by heart ahin. Sonneo in a by heart mama in, ahe mama in ahi. Nahin thusei chu chapang thusei toh akilouvin. Ipi hile Sonneo in Pakai a anu le apa thu ana nun lou ahi, ti taute. Ajeh chu aman Pathen thutah amu a, ajui chu anu le apa in ana jahda, ana pompi lou ahi. O, chulai kah chu hekhen them un lang. Anu le apa thu sangin Pakai thu joh ana nungin. Anu le apa tila talouvin jong, asopi u le naote ho, amahon jong ahethem pon, in a konin akinodoh in, achenna khosunga konin akinodoh in, akihetpi khosung mi, houbung mi, aloi le pai, insung mi, haosa le lamkai geiyin jong musit le thet hot bolin ana umin ahi. Ipi jeh a, Pathen thu ajui jeh a. Na, Pakai thu anun jeh a. Nahet tauva. Chulai chu kahin seichen nomin. Sonneo hi kei dinga kaloi khat ahin. Hiche dinmun a aum laitah chu akivoppi keima tah jong kahin. Ama chungchang hi kahe mama in ahi. Achenna a in, akho aveng chule a school kaina geiyin ana boipha in ahi. Ahinlah phat ahung che che in Pathen in amapuiyin kum 10 lam ahung hitan. Tuhin vang anu le apa in ahethem tan, asopi a u le naote hon jong atahsan asanpeh tauvin Pathen kathangvah in ahi. Asopite inkote achate toh chamdelin aumkhom tauvin. Nomtah in tuhin akihethem to tauvin. Atahsanna ahetthempeh in asanpeh tauve. Ti chu kahin hilchet nom e. Vannoiya ma thempu khanglai hung kilheh khan, Jesu khanglai hung kilheh khan, tah jong akilheh khan la vangam lut ding mong mong a jao kai tai ti khun hung kisei. Kei vang chun boi kinu hen lang. Chujongle Sonneo hen lang akihoulim ho lah a khat chan jong. Hiche khang tia hung kilheh khan in, vangam kai ding mong mong kahitai tia kamchang aseina video chu le vet kit leu chun aumpoi. Sonneo in jong atia aseina chu aumpoi. Najou nasei hi. Aha, yo, kei le cholo chen video a sem in, hipang siang so din. A video sem chu ka man le, e te ma tiu to. E gospel a tiu, a YouTube mo chu. Part 1, part 2 a sem in, hiche chu. Kei kom thung te ding tin. Kei chu ka vet lou ahin. Chapang na sei na puna ka vet lou. Kei kom thung te ding a in phat phat va chu ka vet le. Oi, pi chin hulam nin donbut diu hi, an ti. Tuna kan donbut ding hi. Pathen ni kingai. Lo jong YouTube ma nin donbut, kei jong YouTube ma ma kan donbut ngai. Nang kom lhung te te hen tia video kisem ahipoi. Nahin donbutna hi kavetna hile, nalah khelna tamtah umin, gel khelna tamtah umin, hia chu kasei chet lou poimo in kala in. Chujongle, oi pi chin khulam, nahin donbut in, tia seina hi aumpoi. Part 1, part 2, tia kahin sem a chu, Pathen thu toh kitoh hinam, tia alungboi hon, ahetthem theina diuva, kihilna dia kahin sem u ahin, nang kom lhung te te hen tia kahin sem u jong ahi dehpoi. Ajeh chu GMFDI muna thuphon hi atahsan aumin, chule atahsan lou jong umin. Ani nia dinga chu Pathen thua kona kihilna dinga kiseikhom joh ahibouve. Chujongle hichea naote ati hi GMFDI ministry noiya um chapang ho aseina hiding katahsan in, naote hon hichea thu kahin sei u hi napohnat lou diu ahi. Ajeh chu nu Chinkholam demna thu akisei khapon, naote ho mitmona le demna thu akisei khapon. Hitabanga mi dem ding chu ilunga jong aumpon ahi. Mimal a demna le attack na a kisei ahipoi. Pathen thu chu kihoulim ahi. Mipi boina chu kiseikhom ahi. GMFDI ministry kidem ahipon, nu Chinkholam jong akidem ahipon, chapang ho jong akidem ahipon. Ipi chu ham napohnat u? Ana pohnat ahi in ho. Agel lou le an demna ho, amangcha ani cha le kho kha lou chu. A topic u hui pi ham tile, themgao hiam le themgao tah ati chu. Hiva hin, ahin demnau, nati kit in. Nalah khel u ahi jenge. Thubul, thu umdan, Pathen thu toh kitoh lou, kahin sei u ahibouve. Video hung kisem khu manin donbut ni kiti chu, ihon idem ham ham walan challenge sam het tau chu la. Ahile, hichea neihin donbut in tipa chun, adohna video chu neocha hin vetsah inge. Kasei bang chun, jola kadoh bang chun, themgao ho thupeh la hipon, ahile ipi bola nangin, henu koma, janei puma kadoh nom chu, ipi bola themgao ho thu kiphona warning tabanga kila thei ding ham na, themgao hilou le. Hichepa chu donbutna kei jong nanga konin kangaicha in na. Neihin donbut in tipa hin. Jana neitah a nahin doh ahin, Keiho in Nu Chinkholam koma, neihin donbut uvin, nang kom lhung tete hen tia video kasem u ahi dih pon, nahin donbut in, ipi chu hile, thudong pa in ahin sei kha jeh a chu, ahilou lama nana lah kha a, hitia hi ginchat lou hela, ginchat lou lam tah a, nahin donbutna le, thu nabelapna ho, akimun ahile, seichet lou theilou ahi jeh a, kahin donbut ahin. Tua nahin thusei hi, aningcha akhoh kha lou, amongcha akhoh kha lou vangin, abul, abal, akhoh kha nahi, Pathen kathangvah e. Aning le among jong chu akhoh kha thim hin tin na. Nahin donbut dan hi ivet le, mi personal attack nahin bol jingin. Ginchat sangin nana donbut gangchal kit nalaiyin, kipa um lheh. Mi hijat in nadem vangin, abul abal akal kha pon, Pathen thua kidonbutna hi um kha beh in kahe pon, um kha beh louvin kahen. Kahin dem lou vang uvin, Pathen thu kahin pat phat nun abul bal ahin kal khan ahile, CMFDI muna lhagao chu ahung lunghang tan, anungjui ho kamcheng umchan. Hiche donbutna video hi kavetna hile, kamudoh thei in. Pathen kale thangvah jo nahi. Ajeh chu Pathen thua kona kisei kihoulimna hi mi tamtah in thutah chu amu uvin, alungboinau tamtah Pathen thua konin ahechen uvin ahi. Henge, themgao lhem le themgao tah kiti ahi. Ajeh themkhat hin sei inge. Akhatna, igamsung le houbung sungu, i Christianity sunguva hin themgao lhem umdoh ho hi abona alhangpia kiseikhom ahin, tutua hi GMFDI muna um kit ahitah jeh a chu hung kiminsah jing ahi. Gelkhel ding ahipoi o. GMFDI kiminsah chu gelkhel ding ahipoi. Anina a, themgao iti teng ahile, Pathen a kon mu nei, Pathen a kon jah nei, Pathen a kona thu phon nei kiti chu themgao kiti ahi. Bible a themgao ho khun, kei hi themgao, kei themgao, kei hi atiu ahipon, amahon ana role u, Pathen a kona chan anei u, thu phondohna anei u, Christa phondohna anei pau jeh a chu themgao kiti ahi. Hichea hi ichih theilou nau chu themgao lhem tamtah hung umdoh ding ahi ti chu Pathen thu in eihilchen u ahin, alhem tamtah aume ti jong hi igeldoh kit diuva kadeisah ahi. Pathen thu toh kitoh hinam tia patepna chu ina heimil jiuvin ahi. Achu chutiang hilchettu tamtah ken kangah lou phat le, chule Bible them ngan na, anu apa dalha, houbung dalha, a Seventh Day a chu vangam toh kinai jep ta lut hi diuvin. GMFDI Chinkholam tah anu adeng a imin pha uva, anu numa aham theina khu, miching ahiuva, lekha them ahiuva, tahsa jong miching ahile chu kho ta khu kijang ngailou. Human right kanei chule ken jong. Nang nanu numa, kamin napana, kamin in si chu chi e ta nahin thu natana, nanu num nabolna themlou pi a. Kadonbut theina lungchang kanei chule ken jong. Nangman right naneilou, mihem khat chu nanopna dinga napat theilou pi chu. Ahipoi, hiche chu naseikhel jep e, kanu in nahetthem ding khat chu, nang nahiti e tia demna le mimal a demna personal attack akibol pon, GMFDI ministry chu demna le seisetna jong ima akibol poi, akisei pha poi. Human right thu chu naseina di jong aumpoi. Hiva chun. Hiche thuphon hung umna hi GMFDI mun ahi jeh a chu, GMFDI mun a thu kiphong hi adih ham, adih lou ham, Pathen a kon ham, hilou ham, ti pa chu mipi boina ahi jeh a chu hung kisei khom ahi bouve. Koima demna, na human rights sukha leuva thu kiseina umpon ahi. Hijeh chun hiche lai chu nahet them dingin kahin teme. Pakai minin. Aban le namin le na ministry min chu kimoh pat pat a nakisei se ahipoi. Pathen thu kisei joh ahi bouve. Kei jong Seven Day chu Satan ahi. I he ding na nop doh. Pathen hou nei jeh uva chu amen kita na kitaopi. Chu na kitaopi koi a si mo. KBCC lou, KCCC lou, ECS lou, Seven Day jong si lou, abon a i tahsan u jeh a kium hi chu la. Nang ni ti dan a mi tahsan khat chu ta chu la sei ko ka ti. Henge, nahin min phah tah jeh in hin sei inge. Seventh Day Adventist, Seventh Day aumpon, Seventh Day Adventist joh ahi o. Sei ding le sei ding chun atin. Seventh Day chu, Seventh Day chu Satan ahi, ahi nati jongle i bailou ding ham, nasunga lhagao chu i hiti bep ahi ti kiphondohna ahi, ahi mai in. Tahsa kan sei chai le, abana next a hoilai muna kimuto dam la program i gon kit. Media chu nahon nanu numa nahon sen naja thei lou, i kihou phat nalai ding. Kimuto ei pao a kihou diu chu kichat, kijachat ngai lou pi chu. Ei pao a kihou di bou. Kipa ume, na invitation chu mun chom chom a um a kihi toh, Pathen phatsah ahile khatvei le chun kimuto nante, tahsa hithei hijongle online beh a chu kimu thei mai thei u hinai. Amavang isei banga chu koima hi personal attack kibol to lou ding ahi. Pathen thu vang seikhom thei ahi. Akhoh poi. Eiho seh hi deham. Pathen lhacha, Pathen thu a manchah thei tamtah inam sung uva um ahi me. Amaho jaona seikhom thei ahi. Ahin ilunggel u ilungput u chu aphalam ahi ngai in. Ikihoulim diu le Pathen lungdei lam ahi ngai e. Hiche louva chu lhagao ga ho isodoh lou ding uva le vang chun invitation chu akinom poi. Pathen deilam jong hi ponte. Video in kisem khu ma nin donbut ni kiti chu, ihon ni den ham am walan challenge sam het tau chu la. Challenge. Video chu ve un lang. Hichea thudoh na neipa hin jana nei tah le kiphalam pumpum a aboina chu hitia ahile tia, ipi ti ham, alungboina chu nahin doh ahi, joh ahi bouvin. Challenge ahin bol a nahin doh ahi nai sai pon. Thu hin dong pa in plain tah a thu asei chu na la khel in. Aman Pathen thu a nahin doh ahin. Nangin jong Pathen thu a lungnem tah a nahin donbut ngai ahin. Amavang chu hita louvin nangma nahet dung ne, nangma het le ngaidan Pathen thu a kon hita louvin nahin donbut in afail na hitai. Achaina di dia khu, tuhin i tahsan tapou, koima chi tapou te, ta ga kha kit chu. Hia cha number one a na boinau, phatah in na kingai ve nang Sonboi le loi ho, Seventh Day pastor ho chu. Hilai muna Pathen in hung vil nau hi, na het lou dan dan u, na musit lou dan dan u chu. Baba sunga Pathen ahung lut jeh uva Pathen thu ahung sei ve kiti tho ve na mo chen. Ati e, na donbut chu a clear tha le ka ti le. A question wal pa support a bol ji. Kei la. Anoi la ka comments ka ba la kei la thi ro kai. Ipi pia o ta cha pa mo. Anoi langa comment na vetna na kipa thei hi lungdon um tah na hi e, ajeh chu na sunga lhagao chu adih lou ahi ti het thei ahi. GMFDI a thuphon tahsan ho comment hin bol ho hile program a live a thusei ho die hard fans ho kampao kamcheng i ngai le ngailou tahtah, Pathen chate kampao dia kilom lou tahtah. Lhagao ga Bible a kisei ho ngailut kipa cham thohhat mi hepi phat tahsan um tah hi lungneng ama chang kitim hicheng hi lhagao thuphon ahi tia niseh a ngai ho hin amaho umchan kampao ahinauva ahinnauva hi mudoh thei umpoi, lungdon um tah ahi. Chuche mala, lhagao ga mala la chu lunghan, lungcham, kampao ngailou tahtah, mi demna le seisetna. Pathen thu sanga thilha thu, na, bolmo kidangdang thusim ho. Hiche ho joh hi kija in. Thaset um lheh nahi. Pathen lhagao theng nachan lou dan u. Lhagao ga naput lou dan u akimudoh in. Hijeh chun kingaito phauvin. Sopi Pauneo director pu in asei ji khat. Khangtou domdom ute, khangtou domdom ute ati jin. I khantou domdom na diu khat hin seiyin kati. Mi in feedback, criticism ahin bol teng le alah dan i hethem thei ji pouvin. Thil khat chu i bol teng le i khantou na dinga hichu hi poimo ji hi. Alah dan i thep ngai hi. Alangkhat a feedback hin bol a criticism hin bol ho hin kampao man dan, ham dan, i het ji lou dan dan u hi. Kei chu ka them in ka ching e, ka tina hi pon. Kihilto hiuvin na. Asin la pou tin. Mi personal attack bol. Mi i hi hin asei a kisosal a. Mi khat chu akhantou theina dinga, seiset seiphat bol hita louvin. Chotpha ding le aman thah kei na ding, akhel hah mang kei na dinga, thusei le sah akiha bol lheh in. Constructive hita louvin, destructive tahtah in joh hin thu i sei jiuvin. Hichu hi i ngah u ngai, Pathen dei jong ahipoi. Thu isei jongle mi khantouna dinga criticize bol jo ding ahi. Amanthahna ding ahiloule mi hina seiset bol lou ding ahi. Tukal ibol talou ding ingah diu ahi. Akoi koi hijongleu hen na. GMFDI kiphon chu gao thu ahi. Gao kiti kit le nuchin khun khun kit hinte ati chu. Gao kapang lou ahi chu. Ahivanga thuphong in abol ho gao ahi ati chu. Khat pan kihetsah ta, thil ho, Kopuru ti ho, Siva ti ho, Tuikang ipi ipi ti ho khu, Baba sunga hung lutna, amaho chun lhagao thu asei ahi, ati thong uvin. Hiche ho ahet them lou jeh uva chu hung uvin, hung kholchil uvin kiti. Hicheng chu hung uvin, hung kholchil uvin ti khu. Hichu khu two ways ha, sapa va hilou lai lai khu jang uvin tin. Kholchil jong khu two ways ha, ti chu. Chang la hung ni mama jong khu kathi ma. Ya, ti kin uve, ta ni la ma ke du ta chu. Hung ni mama jong khu, ai piang ka kisi khu ti ba sa chu, song ne ho. Video chu hoitah tah in ana ve un lang, Nu Chinkholam in asei ho hi dih nam ti jong ana ve dom dom utin, Nu Chinkholam in jong hoitah in thu kisei ho chu phaten ana ngai dom dom in lang, akale kalouvin jou jou seilou ding ahi. Two ways ti chu ajao lam kahepon, akihoulimna ho lah a koiman jong nanui u chu kathi ma e, atina aum lam jong kahepon. Hoilang navetna, hoilang nangaidoh ham vang kahetapon. Nathusei ho hi alhungkei a ivetna hile manipulation ngen, seipap ngen. Aseilou u khat nabe thua, amaho seidan a nahin sei ji hi afail nahi kit tai. Anui jong khu gam mai tai le, mu bo he nu na tu, ti diu ham kati sa. Ni sa thei la la la. Hiche laitah chu vevin. Pathen lhacha umchan ahitapoi. Mi umchan ahilou louva, thua media maiya, nang le nang nahung kiphon hi jachat umtah ahi. April 16, 17 a pat a chu vantil gilou ho hung uva, nagam uva gal um ding ahi, gal kihon kabol ding u ahi. Gal bol dinga lamkai kahiuvin, nini sunga thagam a, nini sunga houin jani val hal hah dinga kakigon tu chan u le, kami tha ding u chu na Pathen u nom pon. Ka el ka le mai in hel uva hi uva hi. Pathen lhachate kiang noiya chutpha dinga ihung kiphonsah u ahi. Vantil gilou hon asei bangin houin tamtah akihal lha tan, mi tamtah jong ithi tauvin. Ahile ipi ham? Chutia chu thil ho nahung phon tah hile Pakai koma, ichu hung uva, itobang thilse asoh louna dinga chu natao uva thong. Nikum April 16, 17 langa chu vantil gilou ho chu gal bol diu chu Pathen in a el ka le ma an he na ngai ho, Pathen in ahe ne o. Hiche Satan ho tohgon chu amaho kamchang tah hung kiseidoh sah chu. Ipi dinga hung kiseidoh sah ham, mun danga na kasei thei lou ham kati hon chu la. Asun ajan a, thilhate, kaote, doite, site, hiche vai na mat hon a, kiphong phong jing u, thilhaten kakamchang tah uva kahinau, kakiphonnau mun. Neimat theinau mun, keihon kakichat pen u chu nahon eiuvin, hia chu na Pathen uvin chibai in sol uve. Okay, ahile, hichu adih e ti taute, tahsan chate ho. Ahile vantil gilou ho, Satan ho, thilhate, kaote, doite, kimatna mun chu GMFDI mun chu hitai. Thilhate kiphonna jong achu ahitai. Ahile tun, hiche thilha le thilhate vantil giloute ga kiphonna mun chu nadel jing u na. Nakikhom uvin. Amaho drama chu nave uvin. Amaho nakicontrol sah uvin. Thu naphonsah uvin. Hiche chun ipi ga aso ding ham? Ipi ga naso got ham? Lungdon umtah nahiuve. Hiche site, thilhate, vantil gilou, lhagao boh ho ti taute. Hiche lhagao toh kihou thei a kisa thei kiti hi Pakai mitmu a thet umtah ahi. Henge, lhagao boh ho chu nodoh ding ahi. Ahin kihoupi ding, khosah sah dan ding, thu anop nop phonsah ding ahipoi. Na, thu anop nop um phon uva, najui kit u. Nomang ding, hung kithah lou hela nomang hel ding ahi. Satan le nungjui ho chun anop nop asei thei u chu la. Satan kiti chu atil abul lai a pat na jou mi pa chu la, jou sei pa chu la. Pathen a kona kahung hi ti, hung kilah jong le jou asei thei chu la. Chu chu ipi ti a igel lou ham? Ansol kiman ta chu. Thilha damdoi la kau mi suboi ho chu Jesu min in pan kata kano hon la pot chu. Khatvei kaha lo behseh hon a lunghang in tin, imacha sei lou ta chu. Na Pathen min in sol le kati le pil nga ni sti, ni hal gim gim jing hon am, ata lunghang ta chu. Jesu min in sei in kati hon phat na an sei. Um pe kahe kin jong an ji ti chu. Kikol tham lou chu. Tuna kau doi ni sai man ho chu ito kha le pe uva, kisat uva, asung uva thilha pona dama imit dimset na imu hi la. Iya thei uva. Ama chu Pakai in thu asei nom am ja an sol jeh a chu. Hiche thu chu asei doh toh kau na chu hon kino doh thei lou. Pakai sol ahi jeh a chu. Hilai jong chu adang ban lo ta a, ipi na ko puru pa ka kikoi da na ma ti chu pao gin in, ana ngai ta pao gin in jo. Jang na jang phaten na kingai na na kino doh ta na dai ria. Ko puru ho chu ipi na na koi da lo, adang ho na no bang chu no doh chat chat ta mo. Nidang a chu kan support, thilha kau na no chu amen ta bol. Ko puru pa nan koi da na pa na kan tahsan lou nei ta. Paogin ati, koi ham sopi Paogin ati sei, thu khat ahi. Ko puru pa chu Pakai natoh gon sei ding an sol ahi, na kiji doh. Pakai in atoh gon sei dinga amanchah, ati in. Pakai Pathen in atoh gon sei dinga thilha ho, kobru ho, siva ho, vantil gilou ho amangcha ngai poi, hichu ana kijih doh in. Ana mangcha kha pon, man jong amanchah lou ding, man jong ahin manchah lou ding ahi. Tekahpi chun, Nu Chinkholam in atoh gon sei dingin, LS Paul Hangmi mangcha naisai ponte, umdan chu na. Ajeh chu thu kitoh lou ahi lhon tai. Pathen thu ahi teng le Bible hi ichena lhungpi pansatna bul a iman u angai in ahi. Hitobang thuhil hi thilha thuhil kiti. Bible in Pathen thu kiphon dan hiti hin ahil ngai poi. Tahsan thei ahipoi. Hiche ma sei chu ahile, nidang lai themgao hon asei chu aguilhung jin adih chet chet in ati. Tu chunga Pathen lhagao thuphon hi dih lou ham kati chu. Thilha ho sei jong dih, Pathen sei jong dih. Galpi um ding ti chu na, thilha hon. Galpi um ta hela, na mit in seh na na mu hi me. Galpi. Galpi ati hi itobang aseina ham vang kahetchen pon. Ahin, Manipur a thilsoh hi konkhat chun ethnic cleansing atin. Alhangpia sei dinga chu, Kukite ikitha chimit nau, in le lou, houin le nei le gou ho kihalgamna ahin, galpi vang ahi naisai poi. Meitei hon eihung nokhum un, eihon vang amaho akinokhum khapon, gal jong akibolkhum khapon, amahon vang gal eibolkhum khum jing uvin. Kei lah dan in vang hiche galpi ahi naisai poi. Thulah thei ahi kit poi hiche jong hi. Ole galpi ahi ana ti uvam viewers hon. Comment a nagel dan u hin seivo nalunggel u. Ahile cha sun ye hola pastor khat pa chen pen sei kit tam. Pathen dinga agal len pen le akidoupi chu thilha hin, aman thilha jang ponte. O, ngol thubu hi chu chu chu. Hai chu chu het khan thei lou na si video chu nan sim diu. Video masa chu ana ve ho chun, levet kit leu chun. Akihoulim ho lah a khatcha in jong Pathen kidoupi chu thilha ho ahi e, ati khapouvin ahi. Jou thubu ahi kit e, chong hi. Amen, hallelujah, ti ho loi jong apon tho lheh, ana hat thei lheh uvin, pachat um ve. Hiche chungchang a hin Evangelist Sonneo in jong video a channel a, ATM channel a ana sem tan, Pathen thu dungjuia donbutna ana bol in, a link kahin pe ding hin ana vet thei u ahi. Pathen tonsot, Pathen van le leiset sempa, amang bei Pathen chu athilsem ho toh kidou ngai am kati. Pathen chu athilsem ho toh kidou ngai am kati chu. Katupa toh khun kakidou dan sei kin din toh khun. Itana ho Pathen chu athilsem ho Satan ho toh chuti kidou ham kati chu. Hoilanga nasim vai pi nakihil u. Sunday school a chapang ho nahil diu ta chu la. Pathen toh thilha kidou ham nati ji uvam. Ana kijih doh toh chong chong. Pathen thu jil ho nadem dem vang uvin hiva hin nathuhil hi afel tai. Ajeh chu Pathen in Satan asem dan in nahin seidoh in. Pathen in Satan asem poi. Pathen chu athilsem ho toh jong akidou poi. Alangkhat a adih e. Ahin nahet diu chu Pathen in vantil chamkim sel khat asem in hichu Lucifer akiti. Ama chu asempa adouva, min phah ding, amin a gasei dinga chu Christa chu adouva, vantil hop thum a hop khat hi ama nungjui ding, athunoiya um ding le ama hou dinga akithujo a, amaho chun van le lei sem, vantil jouse jong sem, ima jouse chunga chungnung pen Pathen chapa chang khat tia kikou Jesu Christa chu ana dou ahin. Leiya jong adou ahin. Tua jong hi adou ahi. Hiche Christa le Satan kikah a kidouna gimnei dan dan chu, Satan in Pathen chapa jeng jong chu cross a atha chu la. Hichan chan chu lhagao gal hattah um hi, thil gimnei tah hi, itia gal um poi nati ham? Pathen thu hetna neilouva mo penpen lou ding hi. Aban le, chutia chu vantil hon Satan chu ajo thei ding ahile, ipi dia Pathen chapa chu hung kipedoh a, cross a hung thi ham? Leiset a hung khoh ngai ngai ham? Cross a chu vantil khat hung thi thei chu la. Vantil le mihem eima, mihem a hi Satan le chonset gal jona hi aumlou jeh a chu Christa amatah in hiche chonset gal chu hung sahna hung jo hita chu la. Aban kit le, cross a chu Christa in koi gal ajo ham? Satan, milhem lhapa in achung uva tha neilouna ding, Pathen hina kitahlangna, Pathen thu phondohna, thuphon chamkim sel Christa chu dopsangna dinga Satan le Christ chonset gal ahung jo ahi. Cross a chu na, Christa in. Chu jong chu hethem lang. Pathen a thilsem toh kidou lou chu, akidoupi ding le kikhoh tah sem doh. Eden hon a thina thei thei gang chu Pathen loupi kiphonna dia kisem. Eden hon a gache Lucifer gol jong chu Pathen a loupina dinga sem. Pathen thilsem ngan chang chu, athilsem ho toh kidou lou pi chu. Vantil gil ho dou dinga vantil pha ho koi chu ne ba. Pathen a dou ngai lou pi chu. Satan ho suhgamna ding, suhgimna ding, Satan ho attack dinga vantil ho sol jeh a ama kon ngai lou pi chu. Hiti dan a nangho Pathen chu Satan toh kidou ham in kikol pha ta. Aija chu boi ni. Hona Lucifer gol ati. Hona chu Lucifer gol aumpoi. Hijeh a hi Pathen thu hetna neilou kiti jong hi Satan lheplhah bei pen ahi. Pathen thu a Bible a, Pathen thubul le bal neilou kiti hi Satan lheplhah nom pen ahi. Hitia chu hung kisei chu Pathen thu bei hel ahitai. Lucifer gol, Satan ho attack dinga vantil ho asol jeh a Pathen chu akon ngeilou ahile, leiset a hunga cross a hung thipa chu koi hitam? Nangma hetna dungjuia chu Pathen thubul hetna neilouva napen napen vanga hi afail nahitauve. Hichea thu kisei hi Christa pampeina, indirect a Christa pampeina hi jenge. Pathen thu nahetlou dan dan chu Pathen toh athilsem iti kidou ding ham nati nalai. Vo Satan, kanu chinkhu lama konin potdoh in, kanam mite hoa konin potdoh in, Christa Jesu minin pot mangjal in. Aban kit le, chonset gal hi mo ana gel u ham? Pathen amatah ding jenga jong hahsa. Hiche chonset boina hi na. Gethsemane chu geldoh tang. Cross chu geldoh tang. Thil nep hilou hi. Pathen chapa amatah dinga jong athoh hahsatna chu geldoh tang. Satan le Christa se le pha kidouna hi gimnei tah, nasatah ahi. Chemhem le meipum mangcha a pumpi le bom hoa kidouna ahipoi. Lhagao gal, dinmun gal, mihem lhoh in ahet jou lou, mu thei louva lhagao gal um ahi. Chemhem le meithal, meipum, mu thei gal ho hi gal lentah tah ihet ho jong hi, lhagao gal a kona hung umdoh khat meimei ahi bouve. Hiche chu nalungthim uva ana kilut uvin. Aban tile vana gal kidou ve ti hi Bible in avel vel in asei in ahi. Koi le koi kidou ham? Hethem na diuvin, Lucifer chu vantil chamkim sel, chamkim pen aluboh a Pathen in ana sem chu ahin. Hichu Pathen ahin dou phat na chu Satan hung kiti ahin. Satan chun ama le athunung vantil gilou thilha kiti ho chun vanmun jouse adou u ahi. Pathen adouvin, asemsa Pathen chate, chule vantil te ho adou u ahi. Hiche kidintepi jou ding chu Pathen chapa ahi. Satan in adou jong chu Pathen chapa ahi. Vanmuna Satan in adou, vanmuna Satan in laltouna akido gotna chu Pathen chapa Christa Jesu laltouna mun chu achu ahi. Chutia Pathen toh Satan iti kidou ding ham nati le, Christa nanol tina ahi. Pathen thu nanol tina ahi. Chuchu ana kihet chen in lang, ana kijih doh in. Abang la chomlhun a min phao, abang la palchi la palmoi a min phao. Ji a min hi ai to kan khom. Ahung kikan khomna jeh chu abona hi alhem ahi, Pathen a kon ahipoi kiti ahi. Kanup la gu phung ho ka, kanup la sinbiling phung ho ta. Koima cha tho jao lo. Hei ha. Kanup le gu phung ho ving ting, kanup le sinbiling phung ho te. Akidang cheh cheh. Nahin donbutna pi hi. Pathen manchah khat, Pathen lhacha khat kampao ahi tapoi che vang chu. Na fail deh kit tai. Hiche ho ta chun lai ji a le dia nan kan be sot lou diu. Satan natoh thupi pen khat chu lheplhahna hi ahi. Aboncha hi numoi nu party kiti ho a patna GMFDI chule mabana hung kit ding thei nalai hi. Hiche ho hi atah ahipoi, kilheplhahna ahi, kiti hi. Hitabanga chu motor kan be na ding umlou. GMFDI chu Gospel Ministry for Disabilities India hi chu. Ti bukim lou mitchol vai hon Pathen ahou uva, apenthah uva, leiset a kingaisang na van gam a lut na dinga, hiche muchi chu kata chu ministry chu kabol. Kile ni na na kinodoh kit diuva kadei chu ipi ham iti le. Hichea thuphonga hung pa, ahilou le chulai a hung ji pa themgao ahi, ati. Nahet to lou khat topic a nakikoi uva, themgao hin na themgao tah nata, naji u chu. Pathen thuphon kiti hi, akiti teng le Bible dungjuiya chu Christa phondohna ahi. Themgao thuphon ho jong, athupi pen chu Christa aphondoh u chu ahi. Solchah le houbung hon jong thuphon chu aseison teng ule Christa phondohna anei jiuvin, Christa phongdoh jiuvin, aseiphong jiuvin ahi. Ahile, GMFDI muna Pathen thuphon hi Christa kiphondohna hinam? Pathen thu a kimu banga, Christa thuphondoh ho, Pathen thu dang ho toh, Bible a Pathen thu dang ho toh, akitoh chet chet banga hi, GMFDI muna Pathen thuphondoh kiti hi, Bible a Pathen thuphondoh, Christa thuphondoh toh chun kitoh hinam, kijui hinam? Chuchu mala chu na die hard fan ho thusei, ahilou le aseiphong nau, ingai teng ahile, natahsan dan u chu hiti, bolmo kidang dang, na kilang ho, thusim kidang dang, thil ho natoh, thusei. Hichepa, khuchepa, akhuti in, akhati in, ahung hiti tai. Na, Kobrite, Lord Shiva kiti nalai. Lord hina chu kipom kit nalai na. Lord kiti kit nalai. Amaho ahungin kiti ho chu Pathen thu hi mong mong nam? Pathen thu hitalou chu. Hiche jouse chu Satan kichepna drama hi bou chu me. Tahsan chaten hoitah in gel kit un lang. Satan kichepna drama ho hi itahsan laiseuva lheplhah kahi ti chu nahet u angai e. Satan in jong kei Pathen kahi ati. Christa jong chu gamdai gama chu akihaosa got chu la, buhkhup in, neihup in ati chu. Anang le nangho kihou nei uva, hilai mong mong ani la sukha lou pi a. Hilai a gao thuphong la um pon. Mang la kapam pouvin, vision la kasei pouvin, nampi la kajouvin kalhem pouvin. Tuni chana, Pathen in kei Pathen kahi ti chu themgao kahi ti lou pi chu. Nang themgao ho kana tekah na ding lou. Amin kei themgao kahi, Pakai in chi chi asei ti lou, amin kei Pathen kahi ti chu la. Ka kamchanga nanam u kahung vil ahi, amasanga jong umlou ding, ahunga jong um kit talou ding. Hivan thil themkhat hin sei inge. Khatna, Pathen in thu aphonna dinga hi mi sunga lutna atoma thu aphon ngailou ahi. Chun akinotdoh kit uvo. Anina, Mose chun Pathen koma namel neimusan atia chun, Pathen in anung lang avetsah in ahile, athi gam diu phat in, phatante atin, angahsah tan ahi. Chule gamdai a houbuh a jong chun Pathen loupina chu ponbuh sunga khachah in aumin, kimaito in Israel te koma chun Pathen chu akiphong ji pon ahi. Ajeh chu mihem hi chonset thisan pu ihiuvin. Pathen amatah chu kimaitopi thei hilou, akoma jong nei thei hilou, mihem sunga jong chu lut thei hilou. Chutia chu hile, iti dana GMFD a chu mi khat sunga chu hung lut thei ham Pathen chu. Ahilou beh thu ahi. Pathen thu toh kitoh thei lou beh ahi. Amavang akitoh thei khat vang aume. Hichu ipi ham tile, mihem sunga lut ji, thu phong ji, mi sugim ji khat aume. Hichu koi ham, thilha lhagao, Satan lhagao ho ahiuve. Gao mong mong hilouvin Pathen in kei na Pathen u kahung tai ati ho la. Pathen chun kahung tai ati jin, nangho lah chun. Ahile Pathen chu nalah uva hunga, ahile nomtah in tou thei nge tia nakigel u ham. Hichea thu kisei hi belap ahitai. Koi hile, hicheng hi abelap aum le, Pathen in hiche lekhabua kisun suhgamna ho chengse hi achunga abelap ding ahi. Chule koi hile lhagao thusei doh ho, hiche lekhabua thu ho lamanga chu aum le, Pathen in hiche hinna lekhabua kisun hin thinga kon le khopi thinga kona, chule hiche lekhabu sunga kisun thil hoa kona hi achan alah mang ding ahi, ati hi. Ka kamchanga nanam u kahung vil ahi, amasanga jong umlou ding, ahunga jong um kit talou ding. Lamdang tah khat ahi. Masanga jong ana um khalou, khonunga jong ana um kit talou ding chu Pathen thu a kon hilou tina ahin, Pathen thu toh kitoh lou tina ahin, Pathen a kon hilou tina ahi jenge. Aboi lhagao tapou, lhagao dihlou, aboi chu nangho chu nahiu tai. Keima kaboi lou pi uva. Lhagao kikhol pa lampi hijeh in, Reverend Pastor la len aneo miching mithem doctor hijeh in, amopi na chingpi hijeh in kikhol a kimu a, kiphachin a kitahsan ahi. Nangho hitah chu nang koma na tahsan hiuvin tahsan un nati jeh uva kihei ding lou pi chu. Mitmua phochen nahiuvin, Pathen thua phochen nahilou jeh uvin tahsan thei ahipoi. Pathen in kei na Pathen u kahin, kacha dei lhante ti tai chu thempu kiti dam. Pathen, Pathen tin themgao, themgao hita. Acha deilhen ho chu thempu hina dinga eisem u ahi, ati chu la. First Peter bung 2 chu ana sim tang. Bible in Christa tahsan ho chu thempu chi nahi tauve ati. Pakai Christa jal a leng le thempu a eisem u ahi ati kit nalai in hi Thuphon bung 1 langa jong chun. Tu chunga chun khulam te na hung Pathen lhagao chun ipi atup am tile, inam pumpiu, ahin sei chu la khat pan, Kangpokpi langa hon jong Pathen ahetna, Moreh langa hon jong ahetna, Saikul langa hon jong ahetna, Lamka langa hon jong ahet le Pathen lunglhai tante ti. Ihet lou phat uva chu Pathen akamchang a bila. Ahetsah jong lou, ahetsah ngap lou chu. Okay. Henge, Kangpokpi, Saikul, Lamka, Moreh, nam mipi ten Pathen ihet u ngai. Ibolkhel, itohkhel ho, Pakai mitmua isuhkhel ho ngaidam ikithum uva, Pakai koma ikileu angai in ahi. Ahinla, GMFDI a kile dingin ikou pouve Pathen in. Pakai henga kile dingin ikou jouvin ahi. Pakai Pathen umna ahipoi. Isi a kona Seventh Day a na galut le lhagao mang 1000 man dan a na, anang bon mang a hoiya um nin bon kihet lou. Amang chu nang nei chu. Lhagao jong mang, tahsa jong mang. Na pa kona jong na man. Sun ne ni kihet ti chu. Amang mong mong kai kai ti kihet jing ta. Amang di cha chu nang nei chu. Kum mana mang nei ta chu. Hilai muna kikhom ho le viewers ho het dinga kasei chen nom chu Sonneo hi anu le apa konin amang pon, tahsa le lhagao vin jong amang pon, ama hi amang mong mong poi ti chu kahin hilchet nom nahi ve. Itobang ham nahet chen nom u le ama hi hung kimupi uvin, kihoupi uvin. Sonneo mang hilouvin Pathen thu hilou beh tahsan a kikhom khom ho hi Pathen thu a kona gambang nahi uve ti hi hechil chil uvin. Hiche kasei jeh hin neimuda hih un lang, ana kikhol jo uvin. Nazareth Jesu kiti chu, amaho dinga chu Nazareth GoPro a kilah u chu. Hiche chu nahet nau lhahsam nalai ta. Hoilai tah chu themgao na chun, ahung ji hi Pathen in akamchang a, alhagao vai hung vil u chu. Nidang lai a thempu ho chu ahai ji pouve, lhagao achan phat le. Anup le hai te, da le hai te. Chulai jong chu ve tang. Pathen thu ijat seh lou lai tah, ti chu hi, kivet uvin. In Pathen thu a chun hitin akimu jo bouve, tia ahin sei jong. Gel dot dot louva, anup le chuti tah tah. Pathen thu kinol dap ve. Na, kivet uvin. Hoitah in kivet uvo. Na fail de. Ani jong asing pouvin, aha kil kul uvin, ading jang kei uvin, hai louvin, gao achang jiuvin. Chinkholam te la pa ho amit asing in, maibi maiba ho bang khun kho he he. Chubang a chun chu hung uvin, ahung kiphonsah uvin kati chu la. Achi hung in tai ko na chom langa kile lou, kana kiji lou ta ma, na jo jo nganu ho le mi ta ma. Thuphong hi adih poi, Satan ahi nati jeh uva chu, akiphon pet dan hung in nang hi Satan nahi, Pathen a kon ahipoi, ka gamsung uva kon in pot kon hung ti tau no, ahi chu phatchen uvin kati u bou chu le. Nahin hilchen inge. Pathen in thu aphon teng, Jesu Christa chungchang thu aphondoh ji ahi. Thilha ho, kobru ho, akiphonsah ji poi. Pathen in athuphon chu Christa apeh a, Christa in avantil asol a, avantil chun asoh alhacha themgao ho koma aphondohsah ji a, asoh alhacha hon Pathen lhagao thuphon ho chu houbung mite henga aphondoh a, houbung in vannoi a aphondoh ji ahi. Hiche jong chu ana kinotdoh kit in lang. Hiche chu ahi Pathen thuphon hung umdol chu. Nangho thilha ho, kobru Shiva vantil gilou ho thusei kangai naisai poi. Amaho thuphon katahsan le khohtah Christian kahi ding ham? Kigel pha uvo sopite. Tu kala tot thim a kou thei diu chu lo, to to ko so keu lim sa ma, microphone hoi ta ta pia tot sa diu chu. Jo kal mong mong ta la ka thi di chu. Pathen thu a tot ding nadei le Reverend Solar jo ana kikou uvo o. Ama hi ima jouse Pathen thu le la hi han khan khonung kho thu le experience tah. Mi lunghanna thei jong mi nuisah theina dia thusei them tah ahin. Keiho vang thusei kathem pouve. Themgao lhem le themgao tah ati uva, mi anoi langa hon. Hoiche chu tah, hoiche chu lhem an seidoh lam ta min ngah uva. GMFDI toh an jom. Chomlhun le Palchi le Palmoi toh an jom. Kichai te. Hung pati min kiti pa chu ana kijihdoh tauva, na jou uva chu. Hung pati uvin kiti pa chu. Ati poi nam mite lhem le tai thilha mong mong ahi nati jeh uva chu. Hung nouvin kati u chu. Thuphon um lai tah hun. Media na vet u ja. Ni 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 thum masanga thung kipe ji ta. Jing pung 3 le Pathen lhagao thuphon um de kita. Asang asang kikhom ya. Hiche phat a khun hung jang kei ta nang diu le phone in bol ta to nang. Phat tah kana dopi diu chu. Hung pati mun tia kou chu nangho thu ahin, Pathen thu ahipoi. Athuphon a jong chun, hung pati mun atina jong umpon. Hung uvin namo ati ti vang uva chu ba keiho kamo hung ding ahi, nangaito ham? Asei in sei da tauvin. Bible a patepna kiti chu akisei sei jing tan, Pathen thu toh kitoh hin ham, akitoh poi, kichai ta chu. Hichu patep ahin. Hung un lang, hung nodoh un kiti chu nangho thu ahin Pathen sol a kihi poi. Adih poi kiti chu ahi jeng e. Nop dinga mi khat ministry chu la koi tho jao la, koi koma permit na la ma la chu GMFDI interview na bol ham kati chu. Nangho num numa min pha la ministry kabol lou pia. Seven day topic kan bol diu ham kihon. Tui lung na ngol a, va totna ni lou ja chu vangam lut dan a kigel ham? Ihet them lou dan dan u chu. Vohcha jong sunga thil alut chu kol a khel lou keu, vohcha dang ding se le chu. Achu chu calculate na bol thei lou ha. GMFDI chu interview akibol poi, Nu Chinkholam demna jong akibol poi, atohkhompi ho le anungjui ho demna jong akibol poi, GMFDI muna thu kiphong hi katahsan pouve ti chu ahi. Pathen thu toh kitoh thei poi ti chu ahi. Lungboina nei hon jong kihelna anei theina ding ti chu ahin, hiche lai chu kilhekhen un lang. GMFDI ministry naho toh na thei lou, naho, nanung nama na jong na thei lou pu chu. Lunghang jou keu ta chu kachate ni chu jong lunghang u chu. Kon koi koma permit la ga GMFDI themgao hiam le ta thu sei hon. Ati ba lunghang gam keu ta chu. Khumu lou hung tao hen lang nan gao sa bole na lhun diu. Nang a loi si di koi ma cham lou pu chu. Hiti lomlom a nana puhnat ding kana gel pha pouve. Nana lah khel khah dan in kilangin japi hetna kithethang thu ahin. Hiche thu kithethang hi Pathen thu a kona kisei ahi bouvin. Kama dandan in GMFDI kamin phah pouve. Chate mitcho ho, nalunghan na diu jong um poi. Nangho kadem pouvin, henu jong kadem pouvin, GMFDI ministry jong kadem pouvin. Amavang, thu kiphong hi Pathen thu toh akitoh thei poi ti thu vang chu kasei u ahi. Hiche ho hi aum ding mong hi, Pakai le Juda te ho lamkai te ho chu Pathen thu a kitat to hi. Kitat tho phat jong um intin, kijui phat jong um intin, amavang achaina a idoi itup diu chu Pathen thu dungjui a ahi ngai hi. Pathen thu a chu kimuto ngai hi. Lhagao mang atam behseh phat na, damun jon ding atam phat na Pakai in, nam mite vangam lut theina dinga eihung kou u chu. Pakai kouna hi chu. Nam mite vangam ilut theina diuvin Pakai lhachate eihil diu aumin, Pathen thu Bible aumin, Christa ama tah tahsan theina aumin alhingset in ahi. Avom aval hol pou te. Avom val hol hi na. Pathen thu toh kikal, vangam lutna ding hu, ihung kikou, ihung kihil kiti hi, kingaito uvin ipi hidam. Gabriel ahungin, Pathen amatah ahungin, kiti ho hi, mo tahsan ding ahipoi. Akilah dan, akiphon dan, aseidoh thucheng hi Pathen thu toh akitoh theilou jeh a chu kitahsan lou, kipom lou ahin. Tahsan lou ding, pom lou ding, ahi kiti ahi. Muslim te ho, Islam jong khu Muhammad in Gabriel akimupi a, thuphon anei a, hichea kona chu Islam hung pengdoh ahin. Ahile hiche khu, aho khu, adih ahidem? Adih poi. Amaho masanga chun hiche ho adih poi. Pathen a kon hipoi kiti le angaima diu ahin, ajahda diu ahin, akidem a alah diu ahi, nangho banga hi. Ahile, adih poi ipi dia kiti ham? Ajeh chu Gabriel kilah dan, athusei thupoh ho hi Bible a Gabriel chu toh kitoh lou, kibang lou ahi. Gabriel ahilou le koi ham? Satan ahi. Chutia chu Pathen a thu hin phong a chu Pathen thu toh akitoh lou a le koi ham? Pathen kahi ti jong le koi ham? Satan tina ahi. So maicham, uicha man, nochi man, kali man ho na thenso uvin. Maicham atam le na kipah uvin. Hichu chu ngai poi. Houbung a lhagao mang atam tai. Ka lhacha ho lhagao mang man tauvin ati chu. Ipi sei nei ga? Hiche hi masanga pat na ana kisei phong jing ahin. Akisei ingai pouvin, igamsung u ivet le aboi tan. Akum khutonga hung kisei ahitan. Mipin angai pon, nampin jong angai pon, tua nalah uva jong hi kive le, hichu bol ho um nalai mai thei. Hicha thu kisei ho hi, hichu ho beh chu ana ngai, ana kingai uvin lang, ana jui tong u, thupha hi chu me. Vah ho jouse torch light jong vah ahi tiuvin, lha jong vah ahi tiuvin ta, idem dup siam kit u chu. Hiche sunga vah kamu chu kamit u len nei sa u ham? Kamit tah vah kamu hi chu me. Duty post jong an amit tah mu chu la. Hiche sapan jong an sim a 17, 18 an simdoh chu la. Kache ding duty post mana totna nei uvin, tot thang hoina jang uvin, kache ding, kakimusah ding ahi ta, che a kimusah toh. Vantil hon kampi ti amu le mu mong ding ahi ti. Kho kalanga pagal hon sei toh, Meitei hon. Duty post mana, naharon anouba, phiron angouba se ka pang che che le ti. Haka kha thei ve ti. Hichu chu vantil hon lo. Hichu dan a vah jouse chu torch light nei sa u. Ale Pakai lhagao Pathen in eiven u hi, nunao chapang houbung mite, lamkai ho taona, namte taona jeh ahi, Pakai in eiven u hi. GMFDI a thilha kiphong ho jeh ahipoi. Nam mite taona jal in vantil ten eidinpi uvin. Tamtah thusim tamtah aumin ahi. Tuchung boina sunga hin. Vah jouse chu ba iti vantil nahisah jiu ham? Thil kidang soh uva hin Pathen hol hih un. Satan in jong thil kidang abolsah e. Chu chu chance ala a mi alheplhah ji hi. Tua jong hi lheplhahna ahi, kiti hi. Bible in Satan chu vantil vah dan in jong ahung kilang ji e atin ahi. Nilhah khat drone vah jong chu na aopiu hilou ham na. Satellite rocket kikap ho jong, agol gol a hung kijot ho jong chu ipi hen atiu ham? Hicho chu het khan det khan ngai. Chih thei ngai. Tuni khat ni kasudam ka jong kajang hih lai. Kadamsah, kataopi, kanat jong kati hih lai. Jalai kamat hon a, Lamka khopi sunga khangthah 400 val amat a, kakidin tepi a kamat hon ta chun het. Manipur gam sunga, thilha sanga, nam mite sukha thei, Pathen doudal thei ho toh sun jan a kikidin te kimu lou. Tuni khat ni kasudam ka jong kajang hih lai, kamat hon a, kakidin tepi a kamat hon ta chun het. Vohcha jong kaneo, vatot jong kaneo, tuilum jong kaneo. Ama Pathen in ija. Kei Pathen chu tuilum a boi lou pi, vohcha boi lou. Thilsem jouse neh dinga sem. Vohcha kaneh a se jeh a kapan jeh a kahat ji ham chu. Pathen in atheng lou ati chu atheng lou hi. Pathen in atheng lou ati chu iti atheng e ta neh jeh. Ima jouse neh thei hile. Thilsem jouse hi neh thei hile kine tu tau ngo. Thilsem jouse mo eu eu lou di hi. Pathen thu hilou chu nakam chunga hung pot chu. Ima jouse, thilsem jouse hi neh dinga kisem hilou chu. Song le lei ho hi neh dinga kisem ham? Ham hing lou hing, thingna jouse hi neh dinga kisem ham? Hilou hi chu be. Mo eu eu lou ding hi. Jachat um tah ni. A fail nahi ta e, sei di bei hile. Na thusei chu kan donbut chu, nin donbut in nati jeh uva. Donbut louva thi pia kam ta chu, nin donbut uvin ta, inpi jeh a kan donbut ahin. Hiche chu, nangho thusei le kan dem u lou pon a sin jong gel hih uvin lang. I kihou u ahi. Nangho nahilou topic nakisem u chu kan hilchet nahi uvin. Miching nahile nakipah diu. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahin chule hichu lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen in ama chu la koiman ahekhen poi. Pakai lungthim hi ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpu a ihiuve. First Corinth bung 2, chang 14 a pat a 16 chan. Hiche chat chu ana sim un lang amahon jong, eihon jong sim utin. Pathen hil thei koima umpon, Pathen sanga len jong koima umpon. Chule lei mihing ten lhagao thu hi ahetkhen thei lou, mu jong amuchet thei lou, ti chu kicheh chet mama. Lhagao thil ho hetthem theina hi Pathen thu ahi. Bible a kona hetthem thei ahi. Hiva thuphon hi Bible toh kitoh poi kiti ahi. Nanghon Pathen thu a kona kisei chu adih poi natiu le, keiho toh chan neikhom thei ahipouve. Pakai toh jong chan khai neikhom thei nahipouve. Pathen in thutah thu, Pathen thu lam, hiche joh chu kilhen theina dingin, Pathen in deilhen theina, thaneina nape tauhen. Seikhel ho, ana behseh, ahilouleh, kam le lei kipeh lou jeh a seikhel ho, kingaidam utin, Pathen in, aphalam joh, Pathen lam joh, ikilhen theina dingin Pathen phattheiboh peh tauhen lang. Keihon kahin sei ho hi force kabol uva, nahon natahsan diu jong ahipoi. GMFDI thuphong, thu kiphong jong hi nahin force thei u ahipoi. Pathen thu nakilhen diu ham, hiva alhem hung kiphong pa chu nakilhen diu ham? Pathen in imasang uva thina le hinna eikoipeh uve. Hoijoh chu nakilhen diu ham? Keihon vang Pathen thu, Bible thu joh kakilhen diu ahi. Alhem lhem ho tahsan pouvinge. Pakaiyin nabonchauvin phatthei naboh soh tauhen.